Chokis, mina Karine, dann haben wir wieder. Dann hast du wieder uns Untergruppe zu der Probe mina. Aber alles zusammen. Ich muss die Gruppe zu der uns mit den Rings, Cheese and Onion. Und mit den News Tomats. Aber Maron mal dann sind Lisa, die Markus hat. Parisian. Ei ole liikaa justiinsa. Aga mä annan neille punktekaan. Selälle krypsulle. Mä annan... 0-10, missä panna. Ma annan nendele 8 punkti. Nüüd on järgmised krupsud siis sellised potato sticks. Need on kartuli omad. Ja need on soolaga, meresoolaga. Aga maitse, ma proovin selle lahti kõigepealt saada. Reaalselt, mina kangutan seda pakki lahti. Ja siin selles kohas on kirjas open here. Ja nüüd vaadake, kui kergelt lahti saab. Lahti. Aigades. Näevad välja sellised lihtsalt pikad ribad on nagu mingid free kartelid. Aga maitsime siis neid selliseid. Ma pean nüüd palju soovitama, nüüd on jäikselt. Nendele. Ma annan 9 punkti sellepärast, et siin ei ole eriti nagu soolamaitset tunda, aga nagu muidu on tämän head. Järgmiste krupsud on siis sellised. Need on ka kartulemad, need on mingi parmesani ka mis on chili omad ja siis parmesaniga ja siis see mingi meat, ma ei tea, mis see siis on, aga igatas, need on sellised ja avame selle pakki. Nüüd tunduvad nii head. Nüüd lõhnavad ka nii, et siin praegu laseks teil nuustada neid. Siin on väga hästi chillit tunda. Parmesani ka. Sellele ma olen kohe kindlalt kime. See on super. Kõige parem üldse. Nii siis, see oligi mul tänane video. Loodan, et teile meeldis. Kindlasti like ja subscribe. Aga tšau!